Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no mus kuv yuav coj nej los mus saib kuv ib co tsho khuam paj ntaub mos, tsho khuam dai nyiaj na kwv tij na, nyuam qhuav xaws tau tshiab tshiab. Yog li kuv kuj xav tias yuav noj peb caug lawm thiab, yog li ntawd thiaj los mus npaj cov tsho khuam no rau peb cov txiv neej sawv daws tau hnav los mus ua si lom zem rau lub tsiab peb caug xyoo no. Kuv xaws tau ib co tsho khuam paj ntaub mos tshiab tshiab na kwv tij na. Dai nyiaj yog dai cov nyiaj nyob hauv lub kav na, nrov thiab xaws tau zoo nkauj kawg kiag li na. Cov nyiaj no dai tuab tuab kawg kiag li thiab dai tau nrov kawg kiag li na, cov nyiaj no zoo nkauj tshaj plaws li. Muaj npawb loj npawb me na, muaj ntau lub na kwv tij na, kuv mam li muab rau nej saib kom zoo na. Xaws tau zoo nkauj tshaj plaws li. Cov tsho no dai tau nrov kawg kiag li na, cov tsho no dai tau zoo nkauj kawg kiag li. Yog thaum nej muab co kiag lawm ces nws yuav nrov ziag no, nej hnav ces nws yeej nrov li no. Cov tsho no yog ib co tsho zoo nkauj kawg kiag li. Qhov no yog lub tsho liab, lub thaiv liab. No yog lub thaiv liab. Lub thaiv liab no npawb yog 46 na. Muaj npawb loj npawb me tib si, npawb 30 tawm los kuj muaj, npawb 52 los muaj. Ib npawb no muaj txog ob lub tej. Yog tus loj ces yuav tsum yuav cov npawb loj loj no, yog cov me ces yuav tsum yuav cov npawb me me ntsis. Kwv tij, yog tias nej leej twg xav tau hnav coj los mus dhia peb caug ua si lossis yog xav tau coj los mus muag los kuv kuj xa rau nej tau thiab na. Yog leej twg ho xav tau los kuj sau ntaub sau ntawv tuaj lossis yog xa xov rau kuv tus xov tooj lossis yog YouTube no kuv mam li xa rau nej na. Cov tsho no muag ib lub no yog 100 dollar na tij na, dai tau tib si lawm. Yog nyob rau txawv teb chaws, yog nyob rau sab txawv teb chaws tej zaum yuav tsum yog li, yuav li 10 lub na thiaj yuav xa tau na, rau qhov tias nws tus nqi xaws cov paj ntaub no thiab dai no los nws kuj kim kawg lawm thiab, ho tshuav nqi xa thiab ces tej zaum yog yuav ntau lub me ntsis thiaj yuav xa tau na. Nyob rau teb chaws Nplog na no na, yog teb chaws Nplog no ces yuav ib lub los yeej xa tau. Yog li ntawd thiaj muab tso rau sawv daws tau saib. Muaj lub thaiv liab thaiv xiav na. Cov thaiv xiav no los kuj zoo nkauj kawg thiab na kwv tij na. Yog leej twg nyiam hom twg los kuj yuav hom ntawd coj mus hnav. Ze ze rau peb caug lawm na, peb ib tsoom kwv tij phooj ywg na. Cov no yog ib co tsho khuam paj ntaub mos dai nyiaj na, nyuam qhuav xaws tau kiag xwb na. Qhuav xaws tau kiag xwb, zoo nkauj kawg kiag li, thiab muab tso rau saum huab saum cua no rau tsoom kwv tij sawv daws, tsoom phooj ywg sawv daws tau saib. Yog nej leej twg ho nyiam no los kuj pab txhawb nqa kuv thiab pab yuav coj mus hnav na kwv tij na. Kuv tus xov tooj yog 95585942. Tus xov tooj yog 95585942 na. Yog nej leej twg xav tau los kuj hu rau kuv thiab. Muaj ntau lub ntau hom na kwv tij na, muaj cov npawb me 30 tawm los kuj muaj, ho muaj cov npawb loj txog li 50 tawm los kuj muaj thiab. Cov 50 tawm no hom ntau yog peb cov kwv tij nyob rau sab Meskas na, cov thiaj li hnav tau. Peb cov nyob rau sab Nplog teb no tej zaum yus loj me ntsis lawm peb yuav hnav tsis tshua tau heev lawm, hnav tau los tsis zoo nkauj heev, tsis coj xub heev na. Lub thaiv xiav no los yeej zoo nkauj kawg kiag li thiab. Nej muab saib kom ze ze nej thiaj paub hais tias dai cov nyiaj puas nrov li cas. Cov hlaws no los yeej yog tib cov hlaws zoo zoo nkauj xwb na. Lawv hu hais tias yog hlaws pob txha los no, tsis tau paub hais tias yog hu, nej hu li cas, tab sis zoo nkauj kawg kiag li na. Xaws tau zoo nkauj tshaj plaws li. Yeej nrov kawg kiag li thiab. Yog tias nej leej twg xav tau coj mus hnav los kuj hu rau kuv na, kuv mam li xa rau nej raws li qhov nej xav tau thiab. Xaws nyuaj kawg na kwv tij na, cov tsho no tsis yog yooj yim na. Xaws tau ntau lub kawg thiab tab sis yeej nyuaj kawg thiab, siv sij hawm kawg na thiaj xaws tau na. Qhov no yog ib lub xiav thiab, ib npawb twg yuav xaws li ob lub na. Npawb 46 yuav tsum xaws li ob lub, ib lub xiav ib lub liab na, ib lub thaiv xiav ib lub thaiv liab. Zoo nkauj tshaj plaws li na kwv tij na. Yog nej leej twg xav tau no, npaj rau 30 xyoo no na, peb ib leeg yuav hnav ib lub dai nyiaj zoo zoo nkauj li no mus ua si na.